Kai. Hello. A'hneiv duqv buangh mbuo yietc zuangx mienh muoz oc. Ziex gorx norm hnyangx ziux maiv duqv wuov video bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc. Ih hnoi naaiv yie live stream dien oc. Yie live stream dien caux mbuo mienh muoz gorngv waac naaiv. Ih hnoi naaiv zungv buatc siang deix, yie ziex jangx sortv liuz norm camera. Zinh ndaangc ninh wuov ga'naaiv mbung ninh bieqc daaih nitv gitv zengv dongh norm camera naaiv ziux daaih buatc mbuov mbuov nyei. Mv gunv ih hnoi naaiv ziux daaih zungv buatc nzueic nyei orqc, zungv buatc kuh mangc nyei. Mbuo mienh muoz yietc kaaix zungv liemh nzoih ziex jangx hnyangx aqv orqc. Maaih deix hnangv mbuo gorngv ganh baeqc miuc nor, ninh mbuo aengx ziex taux 15 mingh mv bei. Hnangv mbuo Iu-Mienh nor zungv ih hnoi zungv ziex jangx aqv. Maaih deix muoz-doic orqc, mbuo Iu-Mienh yiem baeqc norm dorngx nor, meih mbuo ziex taux saeng-faam hnangv nor, meih mbuo yietc zuqc ziex jangx mi'aqv. Yie mbuo ih hnoi zungv taux naaiv saeng-cietv naaiv orqc, ih hnoi saeng-cietv, yie mbuo zungv ziex jangx. Ziex liuz biaa hnoi hnyangx yiem saeng-yietv taux saeng-hmz liuz, aengx maaih saeng-luoqc saeng-cietv youc gingc orqc. Mbuo youc gingc nor se aengx nziaauc taux ih hnoi daaih. Ziex jangx hnyangx mbuo zungv haaix dauh zungv mbuo maaih deix zungv aengx faaux nziang, maaih deix nzieqc nziang orqc. Faaux nziang nyanc gorx nzuov, nyanc gorx orv nor haaix. Aengx maaih deix mienh muoz mbuo aengx nzieqc nziang mbuo hopv diuv hopv gau diuv mbuo mv nyanc hnaang, nyanc mv duqv hnaang aqv, mbuo oix zuqc nzieqc nziang. Naaiv se gorngv a'nziaauc wuov mbuo kuh jatv gorngv deix dien orqc, siang-hnoi siang-hnyangx nyei a'nziaauc waac daaih an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc zuangx mienh muoz mbuo mangc oc. Taux mbuo mienh muoz haaix dauh meih mbuo buatc nyei nor, meih mbuo siev zengv like, aengx share norm video bun caan mienh muoz deix mangc yietc kaaix bieqc naaiv daaih mbuo gorngv waac orqc. Mv zeiz, nyei hnoi ziex hnyangx yie zungv aengx hnangv ih hnyangx nor se maiv maaih video camv hnangv buo hnyangx, maiv maaih mbuoqc buo hnyangx camv aqv. Weic zuqc ih hnyangx naaiv gong zungv aengx camv deix oc. Mingh naaiv mingh wuov tengx muoz-doic zoux gong diemv baav daaih nor maiv nangc maaih ziangh hoc ziux duqv video daaih bun mbuo mangc. Taux naaiv norm ziangh hoc ih hnoi saeng-cietv naaiv yie zungv aengx haiz korv-fiqv diqv dien nyei, weic zuqc maiv duqv ziux daaih bun mbuo mienh muoz. Yie buatc mbuo muoz-doic nyei dorngx orqc, meih mbuo yiem huaav nyieqc buoqv aqv fai, yie buatc wuov nauc nyutc jiex se yiem huaav Taiv-Guoqv wuov. Yietc kaaix mienh muoz yiem haaix norm dorngx zungv mingh naaic nziaauc wuov. Yie buatc se nauc nyutc jiex, maaih camv dauh mbuo nyei muoz-doic yiem naaiv Facebook meih mbuo ziux daaih, ziux daaih yie za'gengh buatc zungv buatc nzueic, buatc yaauc haic nyei maaih, weic zuqc maaih mbuo Iu-Mienh camv orqc, maaih mbuo Iu-Mienh camv yiem naaic huaav nziaauc naaic se yie zungv buatc naaic yaauc haic. Aengx doix taux yie mbuo naaiv, hnangv yie mbuo mv norm laangz ih hnyangx naaiv ninh mbuo zoux nauc nyutc mingh mborqv mbiouh lorh haaix hnangv lorqc, zoux baaux nzung tiaux uv haaix zungv zoux zoqc hnangv. Mv zeiz hnangv mbuo nyei dorngx nor, zoux daaih maiv nangc nauc nyutc. Camv buonc yie mbuo naaiv ziex hnyangx se mingh hnangv nor wuov, mienh jangc dorn mbuo mingh nziaauc gu'laanh laanh mingh gu'laanh laanh nyei biauv mingh hopv diuv, mingh taux yietc kaaix gorngv mingh wuov buonv caengx mingh ginv zuqc orqc, laanh mingh nyei laanh nyei biauv nziaauc, ginv zuqc taux laanh maaih qaqv siang-hnyangx gorngv zunv meih nyungc orqc. Hnangv nor deix hnangv. Liuz nzunc baav yie gorngv daaih ninh horpc maiv nangc aengx zungv maiv nangc yaauc. Maiv zeiz se gorngv daaih ninh baengh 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 nyei mingh gorngv duqv ziux baav daaih ninh aengx maiv nangc ziux, zoux zoux mbuo aengx lorz maiv nangc buatc waac gorngv lorz haaix ninh maiv nangc yaauc. Nor yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz yangh naaiv cuotv mingh yangh ih hnyangx naaiv, yie oix zoux camv deix, zoux camv norm video deix nzuonx mbuo naaiv mienh zuqc orqc. Mbuo naaiv mienh zuqc nyei gauh gong wuonh huaax gorngv zunv meih nyungc naaiv se i jiex hnoi meih mbuo yietc kaaix meih mbuo caux yie mangc oc. Meih mbuo daaih mangc yie nyei video naaiv. Ih hnoi zungv, naaiv se ih hnoi se saeng-cietv aqv, duqv lauh deix yie maiv zoux maiv ziux video nor se ih hnoi naaiv dapv zengv naaiv yie live stream dih daaih bun mbuo mangc. Yietc dauh mienh muoz mbuo ziex dorng hnyangx orqc. Ziex liuz hnyangx nor se haaix dauh zungv aengx maaih haaix dauh nyei gong, maaih deix mingh faaux mboux, zaqv liangx daaih zuangx gu'maeqc, maaih deix zuangx mbiauh orqc, aengx maaih zaqv liangx daaih zuangx gu'maeqc, maaih deix zuangx mbiauh orqc, aengx maaih deix mingh giemh gaeqv zaangh gorngv zunh maaih nyungc, aengx maaih deix mingh maaiz maaic zoux saeng-eix. Gorngv zunh haaix dauh zungv maaih haaix dauh nyei gong. Ih hnoi yie zungv aengx maaih nyei gong aqv, yie zungv aengx maaih dauh kaeqv aqv. Maaih yietc dauh kaeqv yie mbuo aengx zoux, gorngv mbuo zoux zeiv orqc, zoux zeiv heuc muoz-doic wuov zoux cing-jaa nor. Ih hnoi zungv yie zungv aengx maaih dauh kaeqv, zungv laav sic nquenc hei, yietc ziex jaax hnyangx zungv aengx maaih kaeqv nor se mbuo yietc kaaix ginx zuqc taux yietc kaaix liemh nzoih, dauh dauh zungv maaih kaqv orqc, dauh dauh zungv baengh orn siouc mienh. Jiex liuz siang-hnyangx mbuo tim duqv siang-kaqv zoux haaix nyungc zungv jangx ziouc lorz zinh lorz nyaanh se hengx wangc. Mingh daaih mbuo mv maaih zei mv maaih naanc orqc. Ih hnoi naaiv gorngv waac zungv mbuoqc naaiv hnangv oc. Hnangv yie aengx dorh cengv mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx caux yie mangc diqv dien yie mbuo nyei norm yie mbuo biauv orqc. Duqv lauh deix maiv ziux weic zuqc gong camv, maiv ziux taux hnitv yie cingx daaih aengx ziux duqv diqv dien daaih bun mbuo mangc. Nor hnangv yie cingx taux mbuo kaaix mienh muoz caux yie mangc gaax oc. Yie mbuo naaiv ziex jaax hnyangx se zungv yietc dauh mingh yietc dauh nyei dorngx. Ndau. Naaiv lorqc. Naaiv ih hnoi yuqv haic nyei mienh muoz. Ih hnoi se la'sic yuqv, nzunc baav mbuo mangc, naaiv buatc orqc yuqv daaih. Naaiv yie puix zengv ndie ni, deix ndie naaiv. Deix se ndie lorqc. Weic jangx aqv loh. Jangx oc, nyanc hnangv orqc. Naaiv ni ih hnoi yie mbuo zoux, naaiv gorngv maaih gong naaiv yie mbuo zoux duqv ndau yie mbuo nyei gaengh ndau. Zoux gorx gaengh ndau. Maiv nangc maaih ziangh hoc nyei hnoi dauh a'baeqv mbuo ninh mbuo daaih, mbuo aengx zingh dorh zoux zengv gaengh ndau daaih. Maiv nangc maaih ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac, nziaauc lo haic ninh mbuo zuqc zoux hnyouv ndortv. Yie mbuo zungv hnyangx zoux daaih. Wuov, bieqc mv biauv, yiem gu'nyuoz ninh huaang, huaang deix mv gunv zungv yaac nyei, mbuo mangc zien nyei. Naaiv, ziex jaax hnyangx yie mbuo aengx naaiv ziux diqv dien orv orqc. Buo hnyangx yie zungv ziux nyei maah. Buo hnyangx yie zungv ziux nyei, mv gunv naaiv ih hnyangx naaiv yie aengx ca'lengc ziux diqv dien. Liuz diqv dien, ziux diqv dien liuz aqv. Fih niaa nzuonx nyanc hnangv oc. Mangc dinh nyanc hnangv oc. Naaiv lorqc. Ziex dorng hnyangx nor zungv, ninh zungv ndau wuov maiv nangc naamh nyutc aqv orqc. Aengx maaih gong nyei. Naaiv dauh a'baeqv ninh heuc yie maaih deix gong norm bei. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. A'deix dangh yie daaih aengx lengc yie ziux video bun meih mbuo mangc. Ziex gorn-hnyangx orqc, ziex gorn-hnyangx se mv maaih yietc norm video ziux daaih. Caux zengv maaih wuov camv mienh muoz norm, meih mbuo heuc daaih duqv maiv buatc yie nyei video, meih mbuo heuc daaih guonv yie ziux maiv duqv, tov zuqc yietc kaaix oc. Naaiv hitv nor yie zungv nziex aqv. Deix hoc daaih i jiex hnoi yie daaih caux yie ziux video bun mbuo zuangx mienh muoz caux yie mangc. Hnoi naaiv mv dauh baeqv ninh oc.